Governu liuhusi Sekretaria Estadu Igualdade komemora Loron Internasionál Feto no Labarik Feto ne'ebé ho tema Feto Lidera iha Área Hotu. Komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'e realiza iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Pante Kelapa, Dili, foin lalais ne'e. Reprezentante Sekretaria Estadu Igualdade, atuál Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, ohin marka eventu importante ba feto sira iha mundu, selebra Loron Internasionál Feto, ao mesmo tempo selebra mós tinan 30 ba Deklarasaun Pekin no plataforma ba asaun ne'ebé mosu iha Konferénsia Mundiál Feto ba dahaat iha Xina iha tinan 1995. No feto iha mundu tomak. Ohin loron marka eventu importante ba ita, ba iha mundu. Hodi selebra Loron Internasionál ba Feto no selebra tinan 30 Deklarasaun Pekin no plataforma ba asaun ne'ebé mosu iha Konferénsia Mundiál Feto ba dahaat iha Pekin, Xina, iha 1995. Plataforma de asaun ne'ebé asina husi nasaun 189 iha tinan 1995, sai giaun ba polítika, programa no investimentu sira ne'ebé fó impaktu ba área preokupasaun 12 iha feto moris, hanesan edukasaun no formasaun, saúde, violénsia bazeia ba jéneru, armas, konflitu, ekonomia, podér no foti desizaun, mekanizmu institusionál, direitu feto, média no labarik feto. Ohin ita hamutuk ho komunidade internasionál, husi ONU, embaixada, parseiru internasionál no nasionál sira, atu selebra susesu no mudansa sira ne'ebé feto hetan durante tinan 30 hafoin Deklarasaun Pekin, ho ninia plataforma ba asaun ne'ebé transforma ona feto sira-nia moris. Konvidadu sira mak ha'u respeitu, tempu atu reflete fila fali ba avansu sira ba igualdade jéneru ne'ebé ita haree iha tinan moris loroloron nian no mós ita-nia iha nasaun rasik. Mudansa sira ne'ebé mosu tanba ita hahú deklara hamutuk iha liuliu hanaran kbiit ka podér, ho husi kompromisu ne'ebé nasaun sira halo hamutuk, ho no rezulta moris feto nian hanesan oras ne'e daudaun: ida, iha protesaun legál barak ba feto ho labarik sira. Molok tinan 1995, iha de'it nasaun 12 maka iha protesaun legál ba kazu violénsia doméstika. Maibé agora iha 1583 lejizlasaun iha nasaun hamutuk 193, inklui Timor-Leste, ne'ebé iha rasik lei kontra violénsia doméstika ne'ebé vigora iha tinan 2010. No hatutan mós no estabelese planu asaun nasionál ba violénsia bazeia ba jéneru atu asegura ninia implementasaun no investimentu ba hapara violénsia hasoru feto. Enkuantu Vise-Ministra Asuntu ASEAN Milena Rangel hateten, ho selebrasaun ida-ne'e relembra ba feto sira ne'ebé ho nia reziliénsia, korajen forte ne'ebé maka avansadu iha mundu, liuliu iha Timor-Leste. No iha tinan ida-ne'e, hamutuk iha ne'e selebra Loron Feto nian, selebra progresu ne'ebé forte tebes, ne'ebé feto sira hala'o ona, maibé labele haluha katak sei iha nafatin dezafiu sira iha oin. Relembra fali ita ba feto ne'ebé ho nia reziliénsia, ho nia korajen forte, no mós ho nia objetivu ne'ebé ke alkansadu ona iha mundu, mós iha partikularmente iha Timor. Iha tinan ida-ne'e, ita mai hamutuk iha ne'e atu selebra Loron ba Feto nian, tanba mundu tomak selebra, ita selebra progresu ne'ebé ke forte tebetebes, ne'ebé ita hala'o ona, maibé ao mesmo tempo, hanoin nafatin katak sei iha nafatin dalan ou dezafius iha oin. The national theme of this year's, the international, hanesan partisipantes iha dezenvolvimentu mundu, i partikularmente Timor-Leste, maibé feto mós sai hanesan líder sira, inovadora sira, no mós ema sira ne'ebé hakarak lori mudansa iha servisu fatin, no mós iha parte seluk, liuliu ba dezafiu sira ne'ebé ita enfrenta. Feto sira mai husi sira-nia background sira de'it, ho nia abilidade oinsá de'it, mai husi rasa ida ne'ebé, mai husi klase ida ne'ebé, buat feto nia lian tenke ser ema hotu rona. I rona iha altura ne'ebé ke desizaun foti iha meza. Iha wainhira halo negosiasaun, wainhira mós hala'o nia vida normál iha komunidade. Tanba ne'e, mai ita hotu servisu hamutuk, atu hadi'a, halakon barreiras ne'ebé hapara feto nia partisipasaun, no hamoris liután espasu iha ne'ebé feto ho señora sira, labarik feto ho feto sira bele kontinua luta ba sira-nia moris. Achieving gender equality. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.